Ornortippaa atuffassisuuvorlu Hans Larsen. Tullinnguullugu aallakaatilerparput qulequtalik qanga qivitulissuugallarmat. Aallakaatitami oqaluttuartipparput Amalie Egede Petersen, aaqqissuisoq Steffen Heilmann, 1978-imi. Uanga meeraallunga Kangermi. Anigama. Kikkunnukarnerpunga. Angerlarlunga isilerlunga. Umiap avataatungaani matiooqquisoq. Uagutsinnut isilivillunga. Uanga immaqa 10, 12 eqqaani ukioqarpunga. Matiooqquisoq. Pilerpara: Haluu Matiooq. Haluu Matiooq. Qiviassananilu. Aalariarani, aalariarani. Aallariaatigalugu umiap ataani pulavoq. Matiortoraluarakku akinik ajormat. Iserpunga uagutsinnut. Iseriallartunga. Matiuppulaartoq. Oqarlunga aa ila. Matiu aatsaat isigigakku. Oqaluukkaluarakku akinngilaa. Matiu. Taanna Matiu oqarpoq: Qangali uanga iserpunga. Taava aniapput. Aniariarlutik umiap amersakorsuit natsisigisartut umiamut imaat. Natsisinneq taasaratsigit. Imaattorisimariallara. Naqqanut umiap ataani siaarsimagamikkit aamma panersiivigalugit. Ukiummammi. Ima. Torsimapput. Umiap ataani pulaaqqammat qangagu natsiserpalunnguarsi illutuneqqullugu taamagu qimaasupasiullu. Ajornaqaaq angumarinngitsoorlugulu. Qaqqamunngu taamak. Tupinnaqaaq qiilagami. Ajornaqaaq maleriarnerlugulu. Tassa uanga taanna siullerpaamik ima siullermik takoqqaarpara. Qivittuusimavoq, kinakasiisimaneq. Kinakunnguakasiinerporluunniit. Iikingorna ersittorama. Taarsilaartillugu anini ajulerlunga. Kiffariniarneqaraluaruma. Piumajunnaarlunga. Ilungersornaqaaq. Taava kingorna sumik naamik soorunami imaattunngilaq. Ukiut ingerlapput. Qassiniussanerput ukioqarlunga. Silagissuaq Iila taqqani imeqaratta. Iila Tasersuanik taasarparput. Qarsunnermik. Imeqaratta. Taava uangaasip pilerpunga: Aa, anaana imertarlanga. Oqarpoq ila unnuuqqaaq taarsereerpoq. Taamaaligaluarluni oqarpoq: Tassami imaarutigajalerpugut. Kisiannimi ilassarsiorlutit. Oqarpunga Sofia, Sofia taanna illora. Uanga illukkut massaarisuugakku. Ilagissavara, ima ilaserissavara. Aqqusaarlugu. Angutaat aamma inertaraluarlugu unnugalugu. Oqarpunga, oqarpoq: Qaami, illunnguit ilagiinnarniaruk. Marluulluta aallaratta qiimmattaatiinnaq aallaratta ilami ungasiaqigami imerput. Uaqattaavaqarama. Taamanikkut suleqattaavaqartarlunga. Qaannat amii suliareqqissaaqqissaakkat. Qallutinillu taasartakkat tamakku. Qaannat amii ipullit. Uanga suli tamakkuninnga taamanikkut peqarama. Suli apersortinnanga. Pivugut. Ingerlagatta qaammassuaq ikiaroortarluni Anillakaattarluni sila nuannersoq pilupilussuaq anoreqanngitsoq. Suna qaammataasa eqqaamanngilaq. Ukiumi. Iilatasersuata avannaata tungaani ima puinnerinnermik imeqaratta. Iilatasersuaq taanna ammarneqanngitsoq. Tassani uanga siulliullunga immiigama. Immiigama qaluperusaarlunga. Imi maamartut iluamik puineq. Pivoq. Ila uanga ulikkaarnaguluunniit oqarpunga: Qaa, illit immiiniarit. Immeeqqoriarlugu immiilerpoq. Immiilersoq nikuillunga kujamik qiviariallarama. Taavaana itiversuarminngaanniit qimmersuaq nuisoq. Qimmit nuisoq. Pilerpoq, pilerpoq, kangerup qaavata alanngua. Saartartorsuugami ukiumi. Tassunga aannersarsuarmut anillakaateriarami. Haa, inuttut atsigileqaaq. Inussuaq. Paasilluarlugu inuk. Kimmut ingerlagami itiversuup tungaanut. Ingerlagaluariarluni. Tarrinnani nuiartulerpoq qanilleriarluni. Taannaqa taamaalivoq. Siumukarluni agginngilaq. Tasersuarmut avalassaarami. Qanoq sangujoraartorsuarmik kiputsitaartumik ingerlavoq. Aggilerami. Aggileruttortoq suli ungasissoq oqarpunga: Sofia, qaa tuavi, inussuaq aggeqaaq. Qanormaanna akissutaa puigorpara. Qaa ila tuavi. Isussullunga. Qaa ila tuavi. Taamaatiinnannguakuluppaa uani anginersuugami ukiumi ataatsimi angajulleq. Uangami mikisunnguugami. Pivoq. Nikuillunilu oqarpoq aallaraluarluni: Qaa illit siulliuniarit, qangami uanga qujanannguarsi siullioqqummanga. Ilumut taamanikkut aallarlutalu misigisama eqqumiissusia. Imaattoq. Anernera tusaalerakku. Soorlumi siutik ima ilisimasut. Uangaluunniit illuanulluunniit qiviariartaraluarlunga. Qiviarneq ajornaqaaq. Qissaseriaraluallaraangama. Qiariarneq ajornaqaaq. Nilleriaraluaraangama ajornaqaaq. Nipeqanngilanga. Sunaaffa aamma aajuna aappara taamaattoq. Pigatta, pigatta. Uummannaasiit tunoqqukkatsigu. Ingerlagatta nuiariakasikkut nuillutalu. Nilleqarniariarama illu nuillugit. Illu qaamarnga nuillugit. Ila nillerama nilliitigalugu qissaserama immitsinnut tigortaarpugut qissattorsuulluta. Tassuuna ammukaratta inussinngilagut, tassami miaasiit taamanikkut inuit meeqqat ikanngippata tassa inoqarneq ajorami iluamik. Taakkununnga angajaluara Antuaraq. Taakkununnga iserpugut tatammuuttorsuulluta. Nii tassa nuiariakasimmik pillutalu. Pigaluarpugut tunummut kaajallatserluta, naa suna suna inunnguassaaq. Uagutsinnut iseratta Matiujoqqooqaaq avannamukaappaanga uagutsinnut angerlaappaanga. Ingerlapallakkatta iserpugut. Iserlutalu uanga suli tassa qiasupilupilussuugama. Tassa aatsaat kingornginnaarlunga imatut. Taanna inussiarsuarput tuililissuugami. Uppata aminneralaarikasiigamik timaatikkorsimagami. Ima. Nalunanngitsumik qerisumik tuileqartoq. Tuaviinnaq kalerrittaajartorlutik arpaliuttorsuullutik anguterpassuugallarmata kangermi. Taqqagunnaagaluarput. Tassagu kisimi angumerisaa. Qaannisimavoq. Imaattumi. Tassani. Ila itiversuarmi. Tassanigu aputaajarsimavoq. Angumeranngitsoorlugu. Inortorlugu. Tiningasorsuugami taamanikkut. Tassa taanna periarfiaruteriarlugu. Taava ukiut arlaanni sorlermiusanerpoq. Tusalerparput Maniitsumigut arnaq utoqqaq. Ikkatigisaasimalluni toqusoq. Paninigooq qitikkiariarmat illumigut marluinnaagamik. Illumigut kisimiikkamik qitikkiariarumammat angeramiuk. Kingornani angussuit iserfigisimagamiuk. Ikkatigisimavaa anniartillugulu unatarlugu puersuarmik tassuuguinnaq suujunnaalereersoq pania qititsoraarmat angerlarsimavoq. Taanna arnaq suli oqalussinnaatilluni oqarsimavoq. Namminerooq kujataarmiumik taasimavaa unaralannguaq. Ima. Aamaasersuarmik ateqarpoq. Taavalu oqalualaarsimalluni. Meeqqannguit marluk. Nammineq nalunnginnamigit ilaqutaralugit. Angerlarniarfigaluginngooq tikinniaraluaramigit. Ajornaqaanngooq. Aappalaartorsuunngooq ungummanni. Paasivagut meeqqat taakku illersorlugit aammagu paasivaa nammineq utertussaajunnaarluni. Tassa taama oqaluttuartorsuaq taanna arnat taassuma utoqqaat oqaluttuarisimavaa. Uanga oqalualaarsiaannanni oqaluttuutilaassavassi. Angutigaluara aamma qaannakkuinnaq piniartorsuunnginnami Elias Egede. Aamma aavartartorsuugami. Ilaanniaasiit ameralikkut aavarlutik aallarsimapput. Marlunnik ilaqarput. Nukarigaluamini oqartarnerput. Nguatsiarpoq. Kinerlu aamma Aantalu. Aanta Poulsen. Nukarigaluamini aamma oqartarpoq. Ilagaluit aavarsimagami. Sorlikkut aavarluni oqanngilaq. Periarami tuttuilatsillutinngooq. Taamaallutinngooq takulerpaat. Aarimmi suna iluliumanersuaq pinerpoq. Nuillugu qinerniariarlugu. Tasamagu kulaavakka. Ornillugu aallarsimapput. Ingerlasimagamik, ingerlasimagamik. Tassa taqissorusaarlugu. Piniarlugu issukkaluttualerlugulugooq. Tassa makkutilerlugu. Suleriallartorunagu tupiisersuartut ililluni aaliataalillarami. Taavagu uinngiulaleqaaq. Sorsuarminngu nipeeqqaleriarluni. Tikeqinaasinnga. Uanga qivittutoqarsuuvunga. Ajortorsuugama inunnik kuisimasunik tikinneqartussaajunnaarpunga kuissutaarukkama. Assammigu illuatungaa, torpaa. Kuissutimi amiakkua. Assaasarsuuvoq. Tassamigu igeriarfissannguami pissukkaluarlugu. Tassa taama oqaluttuarisarpaa. Aamma ilaanni. Tassami uanga inuusuttuugama 18 ukioqalerlungalu. Kangermik uninngarpiarunnaarama. Kangermiilerpunga aasiit. Nunannguara kangeq. Ungageruttorlugu uninngaffigerpiarunnaarama inuusuttunngorlungalu. Tassa Nuummi suleqqusaannermik. Taava ilaanni Kangermiillunga ukiakkut oktoberimiussaqqooqaaq. Siilipaal uani tassa illorsuarmi tassani illoqalereerluta. Ilagut innaareersut Siilipaallu. Siilipaammi aasiit nateqqarsortaruleruloorlugu asakkaa uanga sunamersornerpara. Ima nerriviusa ataani nissukka ilillugit. Taava Siilipaamersulersoq aamma. Ilagunaasiit akunniliassamaartut pinnguatsiarpoq. Mersorlunga. Mersorluta, marluulluta, mersorluta. Taamaalluni tusaalerparput. Illup avannaata tungaaninngaanniit. Imaat torpaluttoq. Soorlu qillertoramineq. Sallilikkami tagiullugu. Uiariartorpaluttoq. Uanga qaqutigoorsuaq ersisarama. Taamanikkut. Naamik massakkut. Taama ingerlarpalukkami paarsuaasa uiarlugulu. Uiarluarlugulu. Nipaarukkami. Siilipaa oqarpoq. Taava aammali sunaanaartarlutami. Sunaana. Sunaana. Taava Siilipaa oqarpoq. Aammalia ersileqaaq. Ilami ersisupilussuanngorlunga. Taava qulleq saanniikkami nerriviusaq qaavani. Siilipaa avannaata tungaaninnguatsiarpoq issialluni mersortoq. Uanga igalaasaanngorluarlunga igalaasaanngulaarlanga. Uumanga. Igalaa apissinneqanngitsoq. saagunera. Iikasingaasut takulissavara soorlu uanga aalanerinngisara. Taqqamani igalaani qiviarluariallarap ilattuuppin. Hii. Inussuaq. Timmiaqarpoq. Ilupaarusilissuuvoq. Kiinarsuaq tamarmi meqqorsuarnik ulikkaarami. Meqqulissuuvoq kisianni inuk takullugu ilisarnarluni. Ima takoriigara, nalunngeriigara. Inuk ilisarnartoq. Tassa Siilipaata aamma oqartaraaq Amalia ersileqaaq. Tassa uanga mersuara taamaalisimavara, ima ilisimavara assakka katinngapput. Uuma. Alakkarteqattaalerami igalaakkut. Niaqorsuanik uerteqattaarlugu nalunanngitsumik kina ilagigiga paasiniara. Ila taamanikkut ajormat. Uangami taamanikkut inuuserlertarama. Taamaaniarlunga, oqarniaraluarlunga, aalariarniaraluarlunga, saperlu alakkarteqattaartut pilupilussuulluni. Sanimut arlaanut tarrinngilaq. Uunga igalaap ataanut tarrillartorlu misigaanga inussuarlungalu. Issiavinni attanngarlunga uppikkama. Soorunami unnoqimmat aamma uitsattorujorujussuupput. Tassa uanga aatsaat taama amiilaarnartigisumik takuama taamanikkut. Ila ajoqaaq. Ersinaqaaq. Kingornatigummi paasiviuk kinaasimanersoq? Ilisaaqqaarlugu oqaraa. Taanagu. Ilaanniasinngooq qaqqasigut siortut qavunga kujataani sermilleqaanut. Ingerlallutik, ingerlallutik, ingerlallutik. Ilaata ilartik avissaqqullugu. Ima torniarlutik. Taanna avissaagaat. Suaartalersimaqaaq, illialersimaqaaq. Qaagitsi, qaagitsi aajuna inussuaq. Aajuna inussuaq toqungasoq. Arraamigooq tupinnaqigami. Qanittuaraaranguuvorooq taanna imaattua. Isertarfia orpigarsugit. Orpigarsuinngooq innaarsuusannguusaavani. Taannagu innaarsuusannguarportunngilaq. Uiarsaarlugu tummangajavillugu taassuma naapitsisup toqoreersup. Naapitsisup tummangajavillugu apuillugu takusimagamiuk. Tassamigu tatamiinnaq ilani nilliaffigaa qaaqqullugit. Paasillugulu toqungasoq. Taama nillertigigami, nillerujussuartigigami aalarianngereermat. Periallaraanngooq. Aatsaannguaq ilami tikimmani. Pallorluni inussuaq akuilisalik. Ima, qaannat ima. Akuilisalik. Qarlikasigut sequmivissimasut. Timaamigut aamma taamaapput. Kukissuigooq. Nunamut maggullutik. Pallorluni toqungasoq. Taakkugut isigaat misissunnginnamikkit. Ajornaqimmanngooq inaanni aalariartinnagu matoorpaat. Nalliigamikkugooq matoornagu. Tassa matoorlugu aammagooq qanoq naalagartitaasaraluarnerpaat. Aammagooq tassa eqqissinissaani qinnullugulu ilisisutut suliaraa. Kisiannigooq massitsinngilaat, attunngilaat. Tassalu aallakaatereerparput qulequtalik qanga qivittulissuugallarmat. 1978-imi aallakaatitami oqaluttuartinneqarpoq Amalie Egede Petersen, aaqqissuusoq Steffen Heilmann.